Če pravi, idej tvoja kosa plava, a jaz tu spomene s vama. Žuti, samo žuti, žuti moj reče, če pravi, idej tvoja kosa plava, a jaz tu spomene s vama. In bacam svoje vreme, neću biti, neću mlad, još žuti nego sad. Mjesec izlazi i izlazi mi ja. Eto noći je poludila, u vatri si zaspala. Eto noći je poludila, mjesec izlazi i izlazi mi ja. Dobar večer, Lotmar. Kako smo? Zartan sam, malo. Zavriskamo, Lotmark. To je to. To je, tako se treba čutiti. Smo kredi za novo leto. Super. V novem letem vam želim, da ste pogumni, hrabni pri izbiranju svojih ciljev in pa potem tudi, da ste trmasti in vztrajni, da te svoje cilje uresničite. Predvsem vam želim, da ste zdravi, srečni, veseli, da to veselje delite z drugimi in ga prenašate na vse okolik sebe. Da ste pozorni na malenkosti, ki nekaterim pomenijo veliko. Tako da se tam bomo kar odštevali. 10, Začnimo se 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srečno novo leto! Idemo se lučkat. Sredom se ostavimo ovoli njega. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivaj te rad imam.